dari setiap kisah perjalanan yang pada kesempatan kali ini insya Allah akan Al-Fagir bacakan sebuah kisah mulia dari seseorang yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, keturunan baginda Nabi Muhammad SAW, pejuang dakwah Islam di bumi pertiwi ini, Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Aidrus. Habib Neon. Begitu para masyarakat mengenalnya. Menurut cerita yang sudah masyhur di kalangan jamaah, pada suatu saat dalam sebuah majelis di kota Surabaya, tiba-tiba lampu padam sehingga keadaan menjadi gelap gulita. Lalu muncul seberkas cahaya terang seperti neon masuk ke dalam majelis tersebut. Setelah semakin jelas, cahaya neon itu ternyata sinar yang memancar dari wajah Habib Muhammad bin Husain Al-Aidrus. Semenjak itulah masyarakat memberikan gelar kepada beliau dengan sebutan Habib Neon. Gelar Habib Neon memiliki arti pula bahwa beliau pembawa cahaya penerangan bagi umat dalam ilmu agama. Melalui ucapan dan nasihatnya, beliau telah mampu menerangi hati umat sehingga mendapat petunjuk Islam. Beliau lahir di kota Tarim, Hadramaut pada tahun 1902 Masehi. Ayah beliau memberinya nama Muhammad Masyhur. Kewalian dan sir beliau tidak begitu tampak di kalangan orang awam. Namun derajat dan karamah beliau begitu masyhur di kalangan kaum arifin billah. Semenjak kecil, Habib Muhammad dididik dan diasuh secara khusus oleh ayah beliau, Al-Arif billah Al-Habib Husain bin Zainal Abidin Al-Aidrus. Lingkungan keluarga mereka adalah pembesar ulama dan aulia di kalangan Bani Anawi, yang mereka mewarisi asrar dari para pendahulunya, mulai dari ayah, kakek, hingga datuk beliau, memiliki magam yang amat tinggi di sisi Allah. Mereka adalah kaum arif billah yang memiliki beberapa karya yang kandungan isinya mampu memenuhi gudang kitab-kitab ilmu makul dan mangkul, sekaligus ilmu-ilmu furu' maupun usul, yang ditulis berdasarkan dalil-dalil yang dapat dipertanggungjawabkan sebagaimana yang telah diriwayatkan oleh para ulama dari kalangan salafun salih. Setelah cukup mendalam penguasaan beliau terhadap Islam dan dengan keyakinan yang kuat kepada Allah Ta'ala, kemudian Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Aidrus merantau ke Singapura untuk berdakwah dan menyebarkan Islam. Dari Singapura, beliau menyeberang ke Indonesia dan sampailah beliau di kota Palembang, Sumatera Selatan. Di kota inilah beliau menikah dan dikaruniai seorang putri. Dari Palembang, beliau melanjutkan perantauan dakwahnya ke Jawa Tengah, tepatnya di kota Pekalongan. Disinilah untuk pertama kalinya beliau bertemu dengan Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sigal Gresik. Di kota Pekalongan, beliau berguru kepada Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Talib Al-Attas. Beliau selalu mendampingi Al-Habib Ahmad dalam berdakwah. Dari Pekalongan beliau kemudian hijrah ke kota Surabaya. Sesampainya di Surabaya, beliau menuju ke kediaman Al-Habib Mustafa Al-Aidrus yang tidak lain adalah pamannya. Setelah menetap beberapa waktu, akhirnya beliau pun memutuskan untuk tinggal bersama pamannya di rumah tersebut, yang pada waktu itu terkenal di kalangan masyarakat bahwa rumah Al-Habib Mustafa sebagai tempat berkumpulnya para aulia. Di antaranya adalah Al-Habib Abu Bakar bin Umar bin Yahya, Al-Habib Muhammad bin Idris Al-Habsyi, Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muqdar,
dan masih banyak lagi para aulia yang mengharumkan nama kota Surabaya waktu itu. Selama menetap di Surabaya, Habib Muhammad Al-Idrus selalu berziarah ke makam para aulia yang berada di Pulau Jawa. Habib Neon adalah tipe orang yang pendiam, sedikit makan dan sedikit tidur. Setiap orang yang berkunjung kepada beliau pasti merasa nyaman dan senang karena memandang wajah beliau yang ceria dengan pancaran nur ilahiyah. Waktu-waktunya beliau gunakan untuk selalu berzikir kepada Allah Ta'ala dan bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau gemar memenuhi undangan, terutama kaum fakir miskin. Setiap pembicaraan yang keluar dari lisan beliau selalu bernilai hikmah dan kebenaran. Rumah beliau selalu terbuka bagi para tamu yang datang. Tamu-tamu itu datang dari berbagai penjuru kota, bahkan ada sebagian yang datang dari luar negeri. Beliau melayani dan menjamu para tetamu itu dengan sukacita, sedangkan waktu antara maghrib dan isya beliau pergunakan untuk membaca kitab-kitab yang menceritakan perjalanan kaum salaf Bani Alawi. Setiap malam Jumat, beliau mengadakan pembacaan burdah di tempat tinggal beliau yang dihadiri kaum muslimin. Habib Muhammad Al-Idrus memulai merintis majelis burdah setiap malam Jumat semenjak sekitar tahun 1950-an. Majelis ini dipimpinnya hingga beliau wafat. Di antara mujahadahnya adalah selama 7 tahun beliau berpuasa dan tidak berbuka kecuali hanya dengan 7 butir kurma. Beliau juga pernah selama setahun tidak makan kecuali 5 mud saja. Beliau pernah berkata, "Di masa permulaan menuntut ilmu, aku gemar menelaah kitab-kitab tasawuf. Aku juga senantiasa menguji nafsuku ini dengan meniru perjuangan mereka para kaum salaf yang terdapat dalam kitab-kitab itu." Habib Muhammad bin Husain Al-Idrus wafat pada 30 Jumadil Awal 1389 Hijriah, bertepatan dengan 22 Juni 1969 Masehi, dalam usia 67 tahun. Beliau dimakamkan di pemakaman umum Pegirian, Surabaya, berdampingan dengan makam Al-Habib Mustafa Al-Idrus paman beliau. Setiap tahun, haul beliau diadakan pada hari Kamis terakhir bulan Jumadil Awal. Hingga saat ini, majelis burdah yang beliau rintis kala hidupnya dilanjutkan oleh putra sekaligus khalifah penerus perjuangan dakwah beliau, yaitu Habib Syekh bin Muhammad bin Husain Al-Idrus. Nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid darain. Semoga Allah memberikan kita kemanfaatan dari diri beliau dan dari setiap ilmu beliau di dunia dan di akhirat. Dan semoga Allah Ta'ala memuliakan kita dengan perjalanan hidup kita. Allah takdirkan untuk sedikit demi sedikit meniru perjalanan hidup beliau, juga perjalanan para kekasih Allah Ta'ala di dalam mujahadah nafsu, di dalam berdakwah membantu syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkhidmah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga memberikan kita takdir indah untuk dapat memiliki jariah-jariah, amal-amal yang akan terus mengalir sampai nanti kita meninggalkan dunia ini. Sebagaimana Al-Habib Muhammad memiliki satu majelis yang bahkan sampai beliau sudah keluar dari alam dunia ini
majlisnya masih berdiri kokoh, majlisnya masih didatangi oleh umat-umat Nabi Muhammad yang memanggil-manggil dengan penuh cinta kepada Nabi Muhammad, bersolawat kepada Nabi Muhammad di dalam majlis tersebut, sedangkan beliau sudah tidak ada di dunia ini, sedangkan Habib Muhammad sudah berpindah ke alam barzah. Akan tetapi pahala dari majlis tersebut terus mengalir kepada beliau. Juga semoga Allah Ta'ala memberikan kita anak-anak keturunan-keturunan yang saleh, salehah, yang bisa menjadi penerus, yang bisa memberikan syafaat kepada kita para orang tuanya, sebagaimana Habib Muhammad. Allah Ta'ala berikan beliau seorang anak-anak yang saleh, anak-anak yang bisa menjadi khalifah, yang bisa menjadi penerus dakwah beliau. Allah Ta'ala mudah-mudahan berbelas kasih kepada kita semua untuk berkehendak mentakdirkan dengan takdir-takdir indah sebagaimana takdir yang Allah Ta'ala berikan kepada para kekasih Allah Ta'ala. Al-Fatihah li Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwah jami'i abahi wa akhwanihi min al-anbiya wal mursalin wa ali kulli minhum wa sahabati salihin, thumma ila arwah Sayyidina Imam al-Habib Muhammad bin Husain al-Idrus, thumma ila arwah Sayyidina Habib Abu Bakar bin Muhammad Asgal wa usulihim wa furu'ihim fi din ahibahim, thumma ila arwah Sayyidina al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Tariq al-Attas wa usulihim wa furu'ihim fi din ahibahim, thumma ila arwah masyayikh salina Nabi sallallahu alaihi wasallam wa usulihim wa furu'ihim fi din ahibahim, anna Allah yaghshahum bi rahmah wal maghfirah wa ya'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim anwarihim wa 'alamihim wa nafahatihim wa imdadihim wa isyraqatihim wa qatsiyatihim wa nadaratihim wa yaj'aluna min hizbihim wa yarzuquna mahabbatahum wa yatawaffana 'ala millatihim wa yashuruna fi zumratihim fi khairin wa rizqin wa 'afiyatin wa sirril Fatihah. Mohon maaf apabila salah-salah kata. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Insyaallah kita berjumpa kembali pada kesempatan selanjutnya, masih dalam program yang sama, kisah para kekasih Allah, yang mudah-mudahan tak ada habis-habisnya. Allah Ta'ala takdirkan lisan saya dan telinga kita semua mendengar kisah mulia daripada orang-orang yang Allah Ta'ala muliakan, hingga nanti pada saatnya kita kembali ke hadirat Allah Ta'ala, semoga dalam keadaan mulia bersama dengan orang-orang mulia dan manusia termulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.